Perdón, Eliseo, pero le pedí que dibuje un hombre debajo de la lluvia. Sí, en eso estoy. ¿Pero en dónde está el hombre? Adentro de la casa, doctora, está lloviendo. Pero no se le ve. Ah, no, porque están las cortinas cerradas. Él entró, hacía frío y encendió la chimenea. ¿Ve el humito acá? Y está calentito adentro esperando a que pare la lluvia. ¿Está mal? No. ¿Usted quiere que lo saque? Lo saco. Hago que salga el hombre. No. Tengo más que suficiente para emitir un dictamen profesional. Bueno, fantástico. Entonces yo espero ansioso sus conclusiones. Confío plenamente en su saber profesional. Hasta luego. Gracias.